Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi ta alabá Dios i mi ta yam'El e danki pa e privilegio grandi ku nos tin den un tempu manera esaki pa studia Dios su Palabra den tur libertat. Alabá sea su nòmber! Awe nos ta na bintiseis di òktober 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta, Tene duru na loke bo tin. Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku orashon. Señor Dios, awe meinta nos ta yama bo danki, Señor, pa tur loke bo ta hasi pa nos. Tata, awe meinta nos ke pidi un porshon mas di e poder di bo Spiritu Santu pa nos por hasi e trabou ku bo a manda nos pa hasi riba e mundu aki, pa prediká bo evangelio na otronan, pa nan tambe por tende di bo i risibí salbashon i bida eterno den Kristu Hesus. Papia ku nos awe meinta, Señor. Mustra nos kiko Bo ke bisa nos awe meinta i yuda nos pa nos por tene duru na loke nos tin, kual ta e Palabra di Dios. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Revelashon, kapítulo tres, Versíkulo 11, Mi ta bin pronto, tene firme na loke bo tin, pa ni un hende no kita bo korona. Den e mensahenan di e shete iglesianan duná pa Jesucristo den Revelashon kaminda tin un insistente ripitishon na diferente manera, warda, retené, prevalesé, etc. Semper komo amonestashon, asina ku e kreyentenan lo asumí un posishon firme den e pruebanan ku nan tabata konfrontando òf en kuanto e bèrdatnan ku nan tabata poseé. Sea fiel te na morto. P'esei, kòrda bon kon bo a risibí i tende, tene firme na loke bo tin. Nos ta haña E mesun eksigensianan ei den e kartanan di Pablo den e buki di Dos Tesalonisensenan dos, versíkulo diesinku, e ta bisa, Asina anto, rumannan, para firme i tene na e tradishonnan ku nos a siña boso. Tambe den e buki di Hebreonan dies, versíkulo bintitres, e ta bisa, Laga nos tene firme na e konfeshon di nos speransa sin basilá. I tambe den Dos Timoteo unu versíkulo diestres e ta bisa, Retené e ehèmpel di palabranan sano. Ta interesante pa verifiká ku e nifikashon di e verbo kratio usá den e imperativo tene duru ta sea fuerte, pero e por ta nifiká tambe defendé I den otro pasashinan el a wòrdu tradusí komo prevalesé i vense. E mensahe di Revelashon ta nifiká ku nos mester retené i defendé loke ta di nos, manera un sòldá ta defendé e pòst ku e haña pa vigilá. Dikon? Pasobra tin berdadero peliger ta menasando e depósito sagrado ku Dios a konfia na e iglesia. Un di e peligernan ku ta pegá tras di Dios su pueblo ta inkredulidat. Un liña di inkredulidat ta krusa e kontinente i ta den komunikashon ku e iglesia di Dios. Duda, skeptisismo òf rechaso abierto di e bèrdatnan fundamental konfiá na e iglesia remanente, manera e doktrina di e santuario i tur su implikashonnan profétiko i e bèrdat tokante donnan spiritual i su manifestashon den e outora Señora Elena G. White den e Iglesia su organisashon i outoridat ta parse di ta opheto di atakenan speshal for di paden i pafó di Iglesia. Pero no laga nos lubidá, nos mester para firme den defensa di nos prinsipionan den pleno bista di e mundu. Nos ta biba den un tempu di gran nònsèns i seftando den asuntunan di interpretashonnan bíbliko. Tin hopi tentashonnan atraktivo ku ta lucha pa kapta nos atenshon i desviá nos. for di e kosnan spiritual i ta masha fásil pa pèrdè nos kaminda ora ku nos no sa kon pa retené òf tene duru na nos prinsipionan kristian. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, laga nos pidi Dios den shelu awe pa mantené nos fiel na Su Palabra i Su bèrdat den e momentunan krusial di historia. Laga nos resa. Tata Santu Dios di amor, ta fásil tin bia pa nos por desviá for di e bèrdat òf for di nos bida spiritual. Diariamente nos ta wòrdu tentá i ataká pa e enemigu, Señor. E enemigu ke laga nos bai pèrdí, pero yuda nos. Yuda nos pa nos por tene duru pa ningun hende no kita nos korona. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa su bunita palabra i pa despedí mi ke kòrda bisa bo, kòrda tene duru na loke bo tin pa ningun hende no kita bo korona. Un dia bendishoná. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.